الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن الله يبعث من في القبور. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى مخبرا وآمرا في شأن حبيبه رؤوف رحيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, azordi se zour Jumaa, e sa Jumaa la se trwaziem Jumaa mwa Jamadil Akhir. Azordi se 20em Jamadil Akhir, e aktielman nou dan 1439em Hijri de lane kalandriye islamik. Depi plizier Jumaa swiv, ou pe gagn lokazion ekout le sapit, se lamor, sakrat e lavi apre lamor. Pena personn dan parmi nou ki ena dout lor lamor. Sak insan, ninport ki din ki finn aksepte, dan ninport ki relizion li ete, li krwar dan Allah, li pa krwar dan Allah, zot tou aksepte lamor li enn verite. Me larelizion Islam, kot gid nou ki manier nou bizin viv lor later, anmemtan inform nou ki ler lamor, ki bann kiksoz ki traverse. E enn insan ki ariv dan leta sakrat, nou devwar, nou responsabilite anver nou frer e ser mousalman, sa moman la ki nou bizin fer. Allah Taala dan Koran Majid wal Furqan Hamid inform nou, ninport kot nou pou ete, nou pou bizin zwenn nou lamor. أينما تكونوا يدرككم الموت. E pou sakenn dan parmi nou, nou ler mawt, nou ler lamor, inn fini ekrir. Li pa pou vinn avan, li pa pou vinn apre. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran osi finn inform nou, enn insan avek sa lamor ki ou pe rod sove, ou pe rod elwagne, personn pa pou kapav proteze, personn pa pou kapav elwagne. Sakenn dan parmi vou pou bizin pas par lamor. Kan enn insan so ler arive, ki dapre Koran, dapre hadis, sa moman la nou apel li sakrat. Avan sakrat, tawba aksepte, iman aksepte. Kan enn insan finn rant dan ler sakrat, la, laport tawba pou li ferme. Me sa moman la, kan li pe rant dan leta sakrat, la li koumans trouv laverite. Petet lor later li pa ti pe krwar ladan, ou li ti pe krwar, me kelkepar li pa ti ena fermte lor sa kiksoz la, li pa ena krwayans, me sa moman la, Allah Taala koumans montre li bann farishta de kote Allah ariv kot sa insan la. E Koran inform nou ki dan parmi bann farishta, ena enn farishta ki Allah finn donn li lotorite lor lamor, ki nou apel li Malakul Maut. Dan Koran finn mansione. Hazrat Malakul Maut, so vre nom se Hazrat Izrail alayhis salam, li akonpagn ek bann farishta. Sa bann la pou selwi ki finn gagn lord pou tir so rouh, si li enn momin, si li enn salih, si li nek, farishta rahmat vinn akonpagn Hazrat Malakul Maut. Par kont, si enn kafir ou enn ghair qawm, farishta de azab akonpagn Malakul Maut. E kan bann nisani, bann sinbol, bann sign de lamor koumans paret kot enn momin, enn mousalman, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou konsey ki nou bizin fer. E anmemtan, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou nou pran leson kouma sa frer ou sa ser la pe pas dan sa halat la. Fode pa bliye osi ou pou pas dan sa sitiasion la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rekomande lir soura Yasin, barkat soura Yasin, lapersonn so sakrat vinn fasil. Osi, Islam rekomann nou pou nou fer talqin. Talqin vedir kot lapersonn nou lir kalma, nou lir istighfar. Dimoun pase mo ti explike, si nou pa ordonn lapersonn pou lir kalma, parski sa personn la, li pe pas dan enn moman tre difisil. Nou, nou lir kalma a haute voix, tanzantan nou lir kalma devan li. Allah donn tawfik, lapersonn, inshallah, li osi li pou lir kalma. E ki moman li finn lir kalma, talqin bizin arete. Si re li finn koz koze dunya, ou rekoumans fer talqin. Me si li pa'nn koz okenn koze dunya, talqin arete. Osi rekomande lir soura Ra'd. Osi rekomande parfim sa plas la. Dimann dua pou li. Sa moman, kan nou, nou pe fer dua, e nou devwar, nou responsabilite, fode pa bliye, Shaitan osi, li vinn la pou fer latak. Parski sa moman la, so iman tre inportan. Nou tou nou dimann dua avek Allah, ki Allah donn nou tawfik pou ki nou kit dunya avek iman. Sak nabi finn dimann dua e finn ordonn zot umma osi pou dimann dua ki Allah donn tawfik pou kit dunya avek iman. E selwi ki finn kit dunya avek iman, se li finn pran pli gran trezor avek li, li finn amene. Dan liv finn mansione, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam prezan kot enn sahabi. Nabi regard bann kiksoz ki traverse, mem ki bann kiksoz ki nou, nou pa trouve, par lord Allah, Nabi sa osi trouve. Sertenn fwa nou finn al kabristan, nou finn dibout kot kabar, nou finn desann dan kabar, nou finn met later lor kabar, me personn parmi nou pa trouv ki pe ariv dan kabar. Me Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inform nou ki traverse dan kabar. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sahih hadis finn mansione plizier bann waqia ki Allah so Rasoul finn inform bann sahaba kouma dan kabar sa insan la pe traverse avek li. Ler sakrat, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam prezan dimann ek so sahabi, ki sa ler la ki ou pe trouve? Li, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pe trouv bann lonbraz de nwar, e sa pe ogmante, pe ale. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir bann sahaba ki paret gounah ena plis, fer dua. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, fer dua. Apre kelke moman, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, redimann ek sa sahabi la, "Aster, kouma ou pe trouve?" Dir, "Ya Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, mo trouv lonbraz nwar finn ale, mo trouv lekleraz koumans paret." Allah so Rasoul dir, "Subhanallah." Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Allah Taala pe fer koboul so bann amal. Barakat amal Allah Taala pe donn li." Allah so Rasoul finn inform nou, pena okenn dout ladan, nou ena iman. Me Allah so Rasoul pe obzerve. Mem dan hadis finn mansione ki enn sahabi Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li dan leta sakrat, pa pe kapav lir kalma. Kalma pa pe sorti ek labous. Enn apre lot, bann sahaba finn ale inform Rasoulullah, "Ya Rasoulullah, lapersonn pa pe kapav lir kalma." Plizier fwa, petet ou finn ekout sa hadis la, me se reflesi, komie parmi nou, nou pran leson ek sa hadis la. Se zefor ki bizin fer, bann amal, bann aksion ki fer nou sakrat vinn fasil. Fer zefor, elwagne ek sa bann aksion, ek bann amal ki sakrat vinn difisil e iman an danze. Bann oulama finn mansione ki elas ena boukou bann personn azan done, li azan pe kontign koze. Pena respe pou azan. Pourtan li wajib pou ekout azan. Kan azan done, tou bann tranzaksion bizin arete. Komie minit pran pou ekout azan, ler azan pe done? Ou pa'nn benefisie, ou pa'nn ekout azan, sa li pa grav. Gravite kot ete, se mank di respe azan, kapav ler sakrat, ler lamor, perdi iman. Sa se tre danze. Sawab pa'nn gagne, benediksion pa'nn gagne, pa'nn profite ek barakat azan. Sa li pa otan grav. Me pli grav e pli danzere, se mank di respe azan, dan li finn mansione lapersonn kapav ena posibilite li perdi so iman. Tre grav sa. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, gagn nouvel konsernan Hazrat Alqama radiyallahu ta'ala anhu. Rasoulullah personelman vinn zwenn so sahabi. Pa pe kapav dir kalma, li dir, "Ya Rasoulullah, kalma pa pe sorti." Dir so relasion kouma ti ete anver bann insan. Se tre bien. Dir so taallouk, so relasion anver so mama kouma ti ete. Dir, "Ya Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, apre maryaz, so relasion ek so mama finn koupe." Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, pa fer khidmat so mama, mank di respe so mama. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn avoy nouvel kot so mama. Pardonn garson. Fer li maaf. Li pe pas dan enn moman tre difisil. Lamama de Hazrat Alqama dir, "Ya Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, Alqama ti enn tre bo garson. Me apre sa, li finn sanze, li finn fer mo leker fer mal. Mo pa pou fer li maaf." Soufrans ogmante. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn ordonn bann sahaba kolekte dibwa. Mama de Alqama dimande, "Ya Rasoulullah, pou ki rezon pe kolekte dibwa?" Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, dir ki pou bril ou garson dan sa dife la. E ya Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, kouma mo pou kapav get mo garson brile dan dife? Allah so Rasoul dir, "O mama de Alqama, dan dunya so dife, si ou pa kapav trouv brile, kouma jahannam so azab ou trouve ou garson brile?" Pardonn li, fer li maaf. Larm koumans koule, mama so leker sa. Il est vrai, par barakat Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, lamama de Alqama finn pardonn so garson Alqama. Se reflesi, nou, azordi, nou halat kouma nou ete. Anver nou mama, papa. Anver nou paran. Respe disparet. Afeksion anver mama, papa, tan ki nou bizin li, nou aprose avek li. Ki moman nou paran bizin nou, plizier kilomet nou distans, nou elwagne ek nou paran. Apre, nou dir ki azordi pena trankilite dan nou lavi. Pena trankilite dan lavi, li pa grav. Me si ariv perdi iman, se tre grav sa. Dezobeisans mama, papa, li enn tel kalite gouna sa. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, sak gouna ki insan fer, Allah, sa ki oule, li fer maaf. Me gouna dezobeisans mama, papa, pa selman dan lavi odela, dan kabar, lor later, Allah Taala donn so azab. E sa azab la koumans trouve, li koumans paret a sa moman la, kan farishta vinn tir so rouh, sa personn la, li koumans soufer, e so sakrat vinn difisil, selwi ki finn fer so paran so leker fer mal. Se bann rezon ki sakrat vinn difisil. E sa ki pli grav, ki Allah Taala protez nou iman, se pli danze, dezobeisans paran, ena posibilite ki lapersonn perdi so iman. Azordi, nou pa pe trouv so linportans. Mo mama intikal, mo papa intikal, 2 zour, 3 zour, mo larm finn koule. Apre sa, mo'nn fer khatam, mo'nn fer sa, lese mo'nn panse ki mo responsabilite anver mo mama inn fini. Non, sa se sel relizion Lislam. Sa se bote nou din. Ki letan ki ou paran la, ou devan ou responsabilite anver ou paran, e tan ki ou viv, mem ki ou paran inn fini al dan kabar, ou devan ou responsabilite anver ou paran pa fini. Pou sa rezon la, Lislam montre nou namaz nou fer pou Allah. Me nou terminn nou namaz, nou demann dua pou nou paran. Apre daroud Ibrahim, Allahumma ghfirli wa li walidayya. Allah pardonn nou, Allah pardonn mo paran. Sakrat, se enn realite sa. Allah Taala dan Koran Majid, wal Furqan Hamid, finn inform nou. E sa moman la, Shaitan fer latak ek tou so lafors, parski li kone ki sa momin, si li resi protez so iman, kabar ki pe atann li, Allah pou donn li jannat sa. Akoz sa, li fer latak. Li fer nou gagn swaf. Li prezant delo. Li fer latak lor nou iman. Akoz sa, rekomande lir soura Yasin. Rekomande bann personn ki prezan fer dua. Rekomande bann personn ki prezan lir Koran, parfim sa plas la. Fer sadka ou khairat, si Allah Taala donn lemwayin pou lapersonn ki pe pas dan sakrat, pou li, pou so sakrat vinn fasil. Enn tre gran mufassir, Hazrat Imam Fakhruddin Razi rahmatullah taala alayhi, oter de Tafsir Kabir, tre gran savan, tre gran alim. Toutlong lavi finn propaz din Islam. Kan ariv so dernie ler, Shaitan vinn kot Imam Fakhruddin Razi, ki, "Ey Fakhruddin, sa ler la mo pou fer deba avek ou konsernan Allah. Tan ki ou'nn viv, ou'nn aprouve ki Allah li inik, mo la, mo pou fer deba avek ou." Imam Fakhruddin Razi, mem dan sa ler la, aksepte pou fer deba avek Shaitan. Shaitan so bi, se pou tarde. Enn apre lot bann prev, letan pe traverse. Sa moman la, tre gran mufassir kom Imam Fakhruddin Razi rahmatullah taala alayhi, atraver sa deba la, Shaitan oule fer latak lor so iman. Barkat so pir murshid, so gid spiritiel Hazrat Imam Najmuddin Kubra rahmatullah taala alayhi, ki ti tre lwin avek li, pe obzerve Fakhruddin Razi, sa ler la, Shaitan pe fer deba avek li, pe fer zefor pou fer latak lor so iman. Sa ler la, Hazrat Najmuddin Kubra rahmatullah taala alayhi ti pe fer wazou, li pran delo wazou, li avoye depi laba, sa li tom lor figir Fakhruddin Razi. Li tann so gid spiritiel so lavwa. Dir, "Fakhruddin, dir Shaitan pou mo aksepte Allah, pa bizin okenn prev. San prev, mo aksepte Allah ki li wahdahu la sharik." Sa moman rouh sorti. Sa moman rouh sorti. Alor sa ler la osi, kouma dan hadis finn mansione, ki Shaitan li sirkil dan nou lekor kouma disan. Pa panse ki ler sakrat, Shaitan panse ki sa dimoun la inn ariv so dernie ler, les li ale. Sa ler la osi li fer latak pou ras nou iman. Akoz sa dua bizin dimande Allah gard nou tini ferm lor iman, e kan kit dunya, Allah donn tawfik pou kit dunya avek iman. Sa moman, kan farishta vini, si enn momin, farishta rahmat vinn akeyir so rouh avek tre respe e anmemtan donn li bonn nouvel, kouma dan Koran finn mansione, mo ti mansione dimwa pase. Sak parti de lekor, sak lavenn dan lekor, santi saler kan farishta tir so rouh. Plizier bann lexanp dan hadis finn mansione. Kan rouh sorti depi dan lekor, sa lekor, kan rouh sorti, nou dir insan finn gout lamor, insan finn mor, insan finn fer intiqal. La, bann savan, bann oulama rekomann nou toutswit, kouma ou trouv ki rouh inn fini sorti, se premie devwar, responsabilite seli ki pli pros ek sa personn la. Garson, papa, frer, tifi, mama, ser, seli ki pli pros, se toutswit, se dres so bann parti lekor, ferm so lizie, atas enn bandaz depi so latet ziska anba manton. Kan pe ferm lizie, Bismillah wa ala millati Rasoulillah, o nom d'Allah, lor relizion Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa moman la, pli vit ki kapav, koumans prepar pou so ghusl, pou so kafann, pou so namaz janaza. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, pli vit ki kapav, fer so ghusl ek so kafann ek so dafann, pa tarde la. Ena fwa, nou tarde. Rezon isi laba. Si ena posibilite azordi dan ou pei, ena fasilite mem ninport ki er, nou pe kapav al kabristan. Pli vit ki kapav, fer le neseser. Sa moman la, kan pe donn ghusl, elas, azordi, boukou parmi nou pa ale donn ghusl. E akoz ki nou pa donn ghusl, ena fwa 3 er tan, 4 er tan, nou atann pou enn personn vini pou donn ghusl. Pourtan, mo responsabilite, mo devwar, kouma enn zanfan, kouma enn frer, pou mo frer, pou mo papa, se mwa ki mo bizin donn ghusl. Nou panse li difisil, li pli fasil ki nou bengn nou lekor. Konbien parmi nou, ariv enn mayet dan lakaz, li gagn lafriyer, li per. Gard konfians, se dimoun vivan kapav fer ou ditor. Dimoun ki fini intiqal, si ou pe donn li ghusl, li pa pou donn ou enn kalot ki pe mal donn ghusl. Non. Si ou kone ki kantite sawab ena kan ou pe donn ghusl ou bann pros, ou bann fami, ti pou ena tiraz osor ant zot mem pou al donn ghusl fami. Me azordi, dan enn landrwa, dan de landrwa, dan trwa landrwa, dan 10 landrwa, nou rode kisannla kapav donn ghusl mo papa, ki mo papa, otan li finn fer zefor pou mwa, pou mo bengn lekor mo papa, mo pe bizin rod X, Y, Z. Mo bizin rod lezot. Pourtan mo hak sa. Mo devwar, mo responsabilite sa. Ki kalite so rouh kontan kan sa moman la li trouv ki sa aulad ki finn elve li, sa aulad la pre ek so lekor pe donn li ghusl. Nou bizin aprann. Nou bizin kone. Si ou pa ankor kone, mazinn bien, minimum enn fwa zet delo lor antie lekor, li sifi. Minimum enn fwa donn delo, zet delo depi latet ziska lipie, enn fwa antie lekor, li sifi. Mem ki ou pa'nn konn bann prinsip ki ena sa moman la. Mem ki ou pa'nn aprann, sa ler la ou pa'nn mazine. Eski li difisil pou mo zet enn sio delo lor lekor mo papa? Eski li difisil pou kelke prop delo mo pran mo zet lor lekor mo papa? Ki mo bizin rod X, Y, Z? Ki etranze pa'nn trouv lekor mo papa. Kan ariv so dernie ler, se bann etranze ki pe bizin donn ghusl lekor mo papa. Azordi nou sitiasion koumsa. Dapre masla, seli ki pli pros. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, fer vit, fode pa tarde dan janaza, fode pa tarde dan ghusl. Ena fwa arive ki pou rod fey mason 5 er tan, 6 er tan, kouma sa janaza tarde. Li rekomande fey mason, li pa obligatwar, li pa wajib. Si arive pa'nn gagne, pa ve dir ki ghusl la pa pou konte. Dan hadis ena fey mason mansione, me si arive pena, arive pa'nn gagne, pa akoz sa ki ghusl mayet bizin tarde. Me enn kiksoz tre pozitif ki mo finn trouve, alhamdulillah, ki kan gagn enn mayet dan enn landrwa, zot tou koopere, zot tou la, me pou donn ghusl enn mayet, se nou bizin rod X, Y, Z. Ena bann personn ki donn ghusl dan enn tel fason, koumsi pe lage ek sa mourda la. Pena respe. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, bizin respe sa mayet la, mem si arive ou pa kapav marse, janaza kan pe ale, si ou pe asize, me kan janaza pe traverse, respe sa janaza la, leve. Sa se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis finn mansione. Pli vit ki kapav donn ghusl, pli vit ki kapav akonpli namaz janaza. Elas, azordi, kan ariv dan namaz janaza, nou pa kone ki nou bizin lir dan namaz janaza. Mo papa so mayet pe lev, pe asize lev. Inn mete dan janaza. Sey panse, ou ninport kisannla dan parmi nou, ki Allah inn donn nou awlad, Allah Taala inn donn nou zanfan, konbien sakrifis nou fer pou donn li ledikasion, pou protez li de tou bann difikilte, pou fer li vinn gradie. Sa moman la, kan mo janaza finn mete dan janaza, mo lekor finn mete dan janaza, kan saf pe drese, ki kalite mo rouh pou soufer sa ler la, kan mo trouv mo prop garson, ki otan mo'nn fer pou sa garson la, azordi, agos, adrwat, pou bizin dimande, kouma pou fer namaz janaza? Ki bizin lir dan namaz janaza? Ki bizin lir dan namaz janaza? Ki mo'nn fer pou mo awlad? Ki manier mo'nn grandi mo awlad? Kouma mo'nn prepar mo awlad? Mo rouh inn sorti sa ler la, mo sagrin. Ki la sa awlad, 30 banane, 25 banane, lanwit, lizour, mo'nn grandi li, mo'nn donn li tou, me mo pa'nn kapav montre li lir Koran, mo pa'nn kapav montre li kouma bizin fer namaz janaza. Janaza kan pe leve. E la, sa osi nou remarke ki la, sa moman la osi, insan pe riye, pe badine, pe koze, koze douya. Nou zwenn, nou kit travay, nou vini, nou pran permision, nou vini. Alhamdulillah, li enn tre gran sawab sa, asiste janaza. Me sa moman la, kan nou pe sarye janaza, sa moman la osi pe koz koze douya. Sa moman la osi pe koz koze travay. Sa moman la osi pe koz koze politik. Kan pe janaza pe leve, koze, pe koze, okenn leson pe. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir si nou ti kapav tande sa mayet la li koze, ki nou pe dir li, li murda. Nou, nou pe dir li murda. Hadis inform nou. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Al-mayyitu ya'rifu man ghasalahu wa yahmaluhu wa man yudaffinuhu." Sa mayet la li okouran ki bann personn pe donn li so ghusl, ki bann personn pe sarye so janaza, ki bann personn pe desann dan kabar, pe anter li, pe fer so dafn. Mem mayet koze. Sa moman la li rod donn nou konsey. Hadis sahih al-Bukhari. Imam Bukhari finn mansionn sa hadis la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan hadis finn mansione, "Idha wudi'atil janaza," kan janaza leve, "fahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim," bann personn finn poz lor zot zepol, kan pe sarye janaza pe ale, sa ler la, "fa in kanat saliha," si enn janaza pou nek personn, pie, qalat, li koze, li dir, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Dépêchez-vous, ô mo lafami, fer vit, ô mo lafami, dépêchez-vous. "Wa in kanat ghayra saliha." Me par kont, si enn gounegar, li osi li koze. "Li ahliha," ek so lafami, so bann pros. "Ya waylaha, ayna tadhhabuna biha?" O mo bann pros, o mo bann fami, kot zot pe sarye mwa, kot zot pe amenn mwa? Parski sa ler la, li pe trouv ki plas ki Allah inn prepare pou li. "Yasma'u sawtaha kullu shay'in illa al-insan." Sa moman la, kan mayet pe koze, sa moman sa janaza ki lor nou zepol nou pe amene, sa moman la kan li koze, Allah so Rasoul pe inform nou dan hadis Sahih al-Bukhari, sa hadis la ena, tou kreatir dan Allah tande, sof insan. Pou ki rezon nou pa tande? Pou ki rezon nou pa tande? Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Walaw sami'a al-insan la sa'iqa," si Allah Taala donn tou insan sa moman la koumans tande kan mayet pe koze, insan pa pou kapav siport so parol, limem pou perdi konesans. Mayet koze, mayet donn konsey. Mem ou lir Soura Yasin, dan Soura Yasin osi finn mansione. Kan sa rouh inn separe ek sa lekor la, sa insan la, li pe obzerve, li pe trouve ki pe arive. Apre sa, dan kabar, ki moman nou desann, ki moman nou zet later, nou met takhta, nou met dra, nou met nat, apre nat, nou finn met lor sa lekor la, nou finn zet later, nou finn dres kabar. Sa moman la, kouma nou traverse, kouma nou kit kabar, nou pe ale. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan hadis finn mansione ki sa moman la, kan idha uqbila al-mayyit, kan ou fini fer dafn enn mayet, sa ler la atahu malakan, de farishta vini. Ninport ki ler ou anter enn murda, farishta sa moman la, koumsi soley pre pou kouse pou li, kan sa farishta la pe rant dan so kabar. La kabar so lavi kouma ete, li enn haq sa, laverite sa. Allah Taala dir dan Koran, "Wa anna Allaha yab'asu man fil qubur." San okenn dout, Allah pou lev ou depi dan kabar. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Ek samem Allah finn kre ou ek later, dan later mem ou ena pou ale. E depi ladan Allah pou fer ou sorti. Samem nou lir kan trwa pwagne later nou zete, منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Me kan nou pe kit sa kabar la, nou pe ale, samem la ki arive lor sa insan la, hadis donn nou detay. Inshallah, kabar so zindagi kouma ete, nou pou gagn lokazion ekout zuma prosenn. Allah fer kaboul, Allah Taala donn nou tawfik, bann moman ki nou reste dan lavi, nou konpran li. Nou sey itiliz li dan fason ki vinn profitab pou nou, dan dunya, dan lavi odela. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله.